PDO statement, fetch. PDO statement, fetch. Récupère la ligne suivante d'un jeu de résultats PDO. Récupère une ligne depuis un jeu de résultats associé à l'objet. PDO statement. Description. Public PDO statement, fetch, int $mode equals PDO, fetch underscore default, int $cursor orientation equals PDO, fetch underscore ori underscore next, int $cursor offset equals 0, mixed. Liste de paramètres. Mode. Le paramètre mode détermine la façon dont PDO retourne la ligne. Contrôle comment la prochaine ligne sera retournée à l'appelant. Cette valeur doit être une des constantes. PDO, fetch underscore asterisk. Et par défaut, vaut la valeur de PDO, attr underscore default underscore fetch underscore mode. Qui vaut par défaut la valeur de la constante. PDO, fetch underscore both. PDO, fetch underscore association. Retourne un tableau indexé par le nom de la colonne comme retourné dans le jeu de résultats. PDO, fetch underscore both. Défaut, retourne un tableau indexé par les noms de colonnes et aussi par les numéros de colonnes, commençant à l'index 0, comme retourné dans le jeu de résultats. PDO, fetch underscore bound. Retourne true et assigne les valeurs des colonnes de votre jeu de résultats dans les variables PHP à laquelle elles sont liées avec la méthode. PDO statement, bind column. PDO, fetch underscore class. Retourne une nouvelle instance de la classe demandée, liant les colonnes du jeu de résultats au nom des propriétés de la classe et en appelant le constructeur par la suite, sauf si. PDO, fetch underscore props underscore late. Est également donné. Si. Fetch underscore style. Inclus. PDO, fetch underscore class. C'est-à-dire. PDO, fetch underscore class, PDO, fetch underscore class type. Alors le nom de la classe est déterminé à partir d'une valeur de la première colonne. PDO, fetch underscore inter. Met à jour une instance existante de la classe demandée, liant les colonnes du jeu de résultats au nom des propriétés de la classe. PDO, fetch underscore lazy. Combine. PDO, fetch underscore both. Et. PDO, fetch underscore obj. Créant ainsi les noms des variables de l'objet, comme elles sont accédées. PDO, fetch underscore named. Retourne un tableau de la même forme que. PDO, fetch underscore association. Excepté que s'il y a plusieurs colonnes avec les mêmes noms, la valeur pointée par cette clé sera un tableau de toutes les valeurs de la ligne qui a ce nom comme colonne. PDO, fetch underscore num. Retourne un tableau indexé par le numéro de la colonne comme elle est retournée dans votre jeu de résultats, commençant à 0. PDO, fetch underscore obj. Retourne un objet anonyme avec les noms de propriétés qui correspondent aux noms des colonnes retournées dans le jeu de résultats. PDO, fetch underscore props underscore late. Lorsqu'il est utilisé avec PDO, fetch underscore class. Le constructeur de la classe est appelé avant que les propriétés ne soient assignées à partir des valeurs de colonnes respectives. Cursor orientation.
Pour un objet. PDO statement. Représentant un curseur scrollable, cette valeur détermine quelle ligne sera retournée à l'appelant. Cette valeur doit être une des constantes. PDO. Fetch underscore ori underscore asterisk. Et par défaut, vaut. PDO. Fetch underscore ori underscore next. Pour demander un curseur scrollable pour votre objet. PDO statement. Vous devez définir l'attribut. PDO. attr underscore cursor. A. PDO. Cursor underscore scroll. Lorsque vous préparez la requête SQL avec la fonction. PDO. Prepare. Cursor offset. Pour un objet. PDO statement. Représentant un curseur scrollable pour lequel le paramètre. Cursor underscore orientation. Est défini à. PDO. Fetch underscore ori underscore abs. Cette valeur spécifie le numéro absolu de la ligne dans le jeu de résultats qui doit être récupéré. Pour un objet. PDO statement. Représentant un curseur scrollable pour lequel le paramètre. Cursor underscore orientation. Est défini à. PDO. Fetch underscore ori underscore rel. Cette valeur spécifie la ligne à récupérer relativement à la position du curseur avant l'appel à la fonction. PDO statement. Fetch. Valeur de retour. La valeur retournée par cette fonction en cas de succès dépend du type récupéré. Dans tous les cas, false est retourné si une erreur survient. PHP. $STH equals $DBH to prepare. Select. Nom, couleur. From. Fruit. $STH to execute. Style. PDO statement. Fetch. Print. PDO. Fetch underscore association. Print. Retourne la ligne suivante en tant qu'un tableau indexé par le nom des colonnes. $result equals $STH to fetch. PDO. Fetch underscore association. Print underscore R. $result. Print. \n. Print. PDO. Fetch underscore both. Print. Retourne la ligne suivante en tant qu'un tableau indexé par le nom et le numéro de la colonne. $result equals $STH to fetch. PDO. Fetch underscore both. Print underscore R. $result. Print. \n. Print. PDO. Fetch underscore lazy. Print. Retourne la ligne suivante en tant qu'objet anonyme ayant les noms de colonnes comme propriété. $result equals $STH to fetch. PDO. Fetch underscore lazy. Print underscore R. $result. Print. \n. Print. PDO. Fetch underscore obj. Print. Retourne la ligne suivante en tant qu'objet anonyme ayant les noms de colonnes comme propriété. $result equals $STH to fetch. PDO. Fetch underscore obj. Print $result to name. Print. \n. On doit créer une requête, une boucle while, qui va nous permettre de récupérer les lignes, les enregistrements de la table filière, ligne par ligne. Alors pour cela, on va donc ouvrir une valise PHP.
Alors la balise PHP, donc pour exécuter une boucle while, on va donc exécuter une boucle while sur une boucle while. Vous savez, la boucle while, c'est la boucle tant que. On va dire donc tant que. Alors pour exécuter une boucle tant que, on va récupérer le résultat de la table de la requête tout à l'heure, donc le résultat F, celui-là. On va le récupérer sous format d'un tableau associatif. De cette façon-là, on va appliquer donc une méthode PHP qui s'appelle donc fetch. Cette méthode permet de retourner le résultat F sous la forme d'un tableau associatif. Et puis donc, on va exécuter le boucle while sur ce tableau. On va dire tant que, puisque le résultat du tableau doit donc sont des filières, ça veut dire que c'est une requête qu'on a exécutée sur filière, on va déclarer notre variable ici, par exemple une variable filière comme ça, égale. Tant qu'il y a, là, cette boucle, c'est une boucle un petit peu particulière. Tant qu'il y a des filières dans ce tableau associatif, récupéré à partir du résultat de la requête, ça veut dire là, c'est une boucle while, cette expression ou cette variable filière aura donc la variable s'il y a dans un enregistrement, s'il existe un enregistrement filière dans la table ou dans la variable résultat, c'est-à-dire dans la requête select, alors cette expression retourne true. Si la table est vide ou si on atteint la fin de la ligne, cette expression retourne false. Ça veut dire là, on boucle tant qu'on n'a pas encore atteint la fin de la ligne du tableau associatif récupéré par la méthode fetch.